Horas ma di hita saluhutna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, kebetulan au mansai fanatik do manonton bola. Alai molo ro Piala Dunia, susah do au ibaen Piala Dunia. Boasa? Manonton annon di jabu, imuruki inang do. Boasa dimuruki? Ai jam 2 pagi molo holan gol, ingkon dungo dohot tetangga hubaen. Ala gogo ni suarangku. Hape molo nobar dohot ruas, tong do jagaon gengsi. Annon molo holan berteriak pandita pintor na ruas i do. Jadi molo rap dohot ruas holan gol, margujingjang angka ruas i, angka naposo bulung, anggo pandita, gol. Boha baenon, holan manimbung annon pandita i. Pintor ho do, songon on do pandita, ina. I jabu, ujungna hulului ma solusi. Ah, i jabu ma au, salangku pe manonton. Holan naeng gol. Adong tendangan bebas rupani, nga hutiop bantal. Holan masuk annon bola i, huharat ma bantal on. Gol ningku ma. Jadi aman ma angka tetangga. I ma ekspresi i. Ekspresi kemenangan. Ai maol do molo isimpan-simpan ekspresi. Adong do songon i jolma, molo naeng tangis, tangis ma. Adong do halak kan maila tangis, itaon-taon, ujungna masuk angin. Adong. Jadi, turpukta on pe ekspresi ni bangso Israel, dung dilehon Debata hamonangan di nasida di bangso i, marlas ni roha ma nasida, mereka mengekspresikan diri euforia yang luar biasa. Tuhan kita perkasa, gogo Debatanta, kita dimenangkan oleh Tuhan. Ekspresi yang luar biasa sian bangso i. Alani, boha do ekspresinta na parpudi on? Nga godang dipamonang Debata hita di bagasan ngolunta. Bagaimana orang Kristen, orang yang beriman mengekspresikan imannya dalam kehidupannya? Alani, bentuk ekspresi atas keluarbiasaan Tuhan dalam hidupta on, boha do Debata na tongtong mangaramoti, mangalehon hamonangan tu hita, padahal hampir mustahil kemenangan itu dapat, alai dilehon Debata do hamonangan i, ujungna marria-ria ma, marolop-olop ma nasida mengekspresikan diri, songkal do Debata, Ibana do nampunasa saluhutna, dipamonang do hami saluhutna. I ma ekspresi. Hape hita di halak Batak mangendehon Buku Ende na parjolo sahat tu na parpudi, Buku Ende nomor 1, Ringgas ma Ho Tondingku, sahat tu 864, lagu Oikumene, sude pardompahanta i sarupa sude. Ekspresi orang Batak sangat-sangat minim. Bayangkon ma, nga ma ende Marolopolop Tondingku. Kaku do tong. Marolopolop. Ndang huboto, pagodangku andalima ni Tallangit. Ujungna ketar-ketir.